Ex Fondo Indígena tuqitxa ch'aqwanakasa, juchanchäwinakas, taripäwinakas juk'at juk'at purisinkaraki. Uksa tuqitxa Federación de las Mujeres Bartolina Sisa tuqina irpiri Graciela Vilca kullakax sawayiwa, yatxatasiskiwa, ukhamarusa qhanañcht'awayarakiwa, 22 proyectonakakiwa La Paz akaxa Federación de las Bartolinas, La Paz markankanxa sasaw akhamata qhanañcht'awayaraki. Federación de Mujeres Bartolina Sisa, aka La Paz markanxa, k'umiqata uñjasawayapxaraki, ex Fondo Indígena jan wali apnaqäwinakatjamaxa, jan juchanirusa, juchanakaxa jaqusiwayxakiwa, jay ukhamawa qhanañcht'anipxaraki masi kullakanakaxa, ukatjamawa yatxatasiski qhanastañapataki. 22 proyectonakakiwa Bartolina Sisa tamankarakitapa, sasawa akhamata arst'aniwayaraki Graciela Vilca, ejecutiva irpirixa. Aka jilata Rafael Quispe jupaxa, ina ch'usatwa k'arintawayi, 153 proyecto, uk apnaqawayi, ¿no? Ukampiwa Organización de Mujeres Bartolina Sisa uksaruxa aynacht'awayi. Pero janiw ukax chiqäkiti, hermana Sonia. 153 proyecto taypinxa, 22 proyectowa, 22 proyectokiwa Bartolina Sisan proyectopax, hermana Sonia. Vilca irpirixa arst'awayarakiwa, k'ari arunaka apnaqasiwayatapata, masi kullakanakax wali uñch'ukita uñjasiwayaraki sasina. Proyecto taypinakanxa pantjäwinakasa utjawayakiwa técnicosa tuqinakatxa sasinawa akhamata qhanañchawayi. Janiw kullakanakax ina ch'usatak ukhama ajitat aynaqutäkaspatiki kullak Bartolina Sisa uk lurawayi. Mama Bartolinax mä urux uñjarakini jupanakarux sañjama, hermana Sonia. 22 proyectokiwa, uka 153 proyecto, ukatax aynaqawayi jilata Rafael Quispexa, pero janiw ukax chiqäkiti. 22 proyectowa, sí, Bartolina Sisanki. Pero proyectos fantasmas sapxiw. Ukat jani kamsxapxisa, ukhamakiw, yaqhanini mä arsisxiti Rafael Quispex, nay ukat wal muspasta, kunat jan mä arsispachasta. Claro, ukax niyas juchaspapï, proyecto fantasma, juchaspaw. Pero aka proyectonak kullakanaka apnaqawaykapxi, janiw kuna juchas utjiti, hermana Sonia.